Is dóigh gúil sé soléir é hain gur clós spraoi do Gaza agus siad na Gaza bhfuil muid ag iarraidh an cineál díreach isteach ar an nocht. Mór an trú agus mór an náire an méid atá hééis a bheith titim amach agus na Gaza lug seo dúnmhara. Tá muid ag clós spraoi sa spidéil an seo Coláiste Chonnacht agus tá muid ag ghlacadh páirt i bpáirc atá tarlú fud na hÉireann amhráin. Tá muid an seo le caird is Palaistíne Chonamara sin grúpa saine amach an seo bhfuil plé le chuirsaí lúfartaíochta leis Palaistíne. Agus tá muid ag agrú bigil in ómóst an na Gaza lig a bhfuil hééis a bheith dúnmhara. Is cópháirtíocht é Gaeil ar san Gaza, tháinig sé níos ar dús an ghilteacht na rinne Palaistíne ghilteacht na déise agus dír siad ar grúpaí agsúil ar fud na tíre, go háirid san ghilteachtaí go le gcomhlób. Tá sam ghfuil cinenne dún dalgan thuas gar go bhhaile hain agus ghfuil siad a tarlú híos sa círí a corca mleach lia bil ferste. Tá thart ar trocha is a cuaig cinenne tá tarlú an seo an éireann an den gáchin hall sna Stát Aontaithe. Sílan gur dan láidir é go bhfuil muid a seasadh le chéile mar pobal. Tá muid ag iarraidh go gcuimhneach muintir na hÉireann ar an sléocht atá déanta, mar tá cúsaí go donna faoi láthair in Gaza, agus tá feictí sorin go néire rudí níos measa, mar tá bagairt déanta níos ag Netanyahu agus ag Israel go bhfuil siad a go isteach a rafa, agus má tharlaíonn sé sin beidh sléochtán. Dúirt Francesco Albanese an rapporteur don na Náisiúnta Unithe nuair a bhí sí an seo le déanaí, dúirt sí gur go leor déanta ag muintir na hÉireann ó thaobh a bheith caint ach teastaíonn gníomh inis agus teastaíonn gníomh go géir. An seo a Chonamara agus ar fud na hÉireann le tá muid an an páirc glachas sa glúiseacht BDS agus tá an troir sin a teacht ón Palaistíne a hain. So boycott airí bhfuil a teacht ón Israel agus bhfuil baint acu leis an Israel agus na loníochtaí míad leathach. Tá muid bródúil bhfuil an éad daoine óga ar fud na tíre bhfuil siad páirteach in san feachtas seo anois, agus go leorach an seo nach chun coinnle lasadh a gcuimhne ar na daoine óga a Mariú in Gaza. Agus ar bhealach tá an bua an seo beidh sé bra ar daoine óga, sin an táchaí tá na daoine óga is seaas an fód, tá si de déanana dearmad ar an bolíocht agus tá si de rá tá sé seo mícheart. Mícheart gomach sé seo ag tarlú. Cá muid ara thuirt do chéile agus nar thucann muid do chéile mar seo is bailach é leis an cineál an fearg agus an bhróna le a roinnt le chéile mar pobal sílan ghfuil se an tábhachtach. Agus tá muid just ag iarraidh teachtarach de chur amach dar chuid comrádathe agus cairde sa Palaistíne a bhfuil faoi cois faoi láthair. Seasamh muid libh agus bé muid libh go dtí go mé an Palaistíne séir ó ann go dtí an airige.